Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau main ke rumahnya Bang Mul. Gua niatnya kesini mau nyari batok. Sama dia diajak ke kebunnya dia, katanya banyak. Ya udah, kita lanjut aja cus ke tempatnya yuk. Assalamualaikum. Bang. Hati-hati ngapain? Dia. Sehat. Alhamdulillah. Dari mana? Duduk mana ini? Duduk sini, sini nih, sini nih, sini, sini. Duduk ke sini, jangan jauh-jauh. Tadi kan mau WhatsApp lo. Iya, emang kan. Mana batoknya? Belum nyari, kan apaan lu kemari? Tadi siang gua ke sinian, ke Juanda situ, terus belum nyari guanya. Tapi ada kan? Ada stok banyak. Awas sampai kagak ada ini. Gua Ya, pesanan iya. gua gagal lagi bae ntar nih. Tenang lu, tibang batok ya, baru batok kelapa. Jauh-jauh dari Setu Babakan ke Depok kagak dapet batok gimana? Iya, tenang aja. Batok yang lain tapi ada. Lu kan gue bilang baru batok inian, baru batok kelapa, batokan aja ada. Sini mah. Itu gimana itu? Lu udah pegerangan ini kemarin lu. Nah, Itu yang tadi. lu tahu-tahuan berkebun. Kata malu di sini, pakai bawa kemari. Untung gua sama Nugi ono. Apaan? Ada apaan lu ini? Itu yang gua WhatsAppin ke lu. Oh, lu bahas Mau anuan. bahas itu artikel tuh benar apa kagaknya. Artikel. Heeh, Oh, tapi tapi WhatsApp gua. tapi kalau menurut gua mah benar. Menurut lu benar? Heeh. Coba ya. Tapi kan kita mah ya lu kan senior lah. Kentut. Senior. Senior no. Udah nggak ada. Oh iya. Udah dimakamin. Ini yang bahasnya lagu-lagu apa? Ini nih. Yang lagu ya. Lagu-lagunya tuh. Enggak enggak? Nah, ini kan lu artikel lu nih. Baca dulu. Tapi ini tadi udah sempat gue baca sih. Udah sempat gue baca, cuman gue lihat ya benar gitu. Nah, sekarang kita bahas apa malu nih? Nah, tuh. Pertama kita bahas nih kan buat para subscriber lu nih yang belum tahu nada dasar atau larasnya gambang kromong. Nah, itu nada laras gambang kromong itu bahasa Cinanya nih yang kalau dulu orang gunain. Kalau sekarang kan do re mi fa sol la si do. Kalau dulu itu kan kalau gambang kromong kan istilahnya cuman 5 nada, dia nggak ada fa mesi kan gitu kan. Nggak ada fa mesi, jadinya nyebutnya do re mi sol la tuh. Cuman kalau orang dulu nyebutnya itu ya itu liu, yu, liu, oh, liu, u, siang, ceh, kong. Benar Tuh. tuh. Benar artikelnya. Terus ini ya lagu-lagu Pobin yang kasih nih. Nah, ini gua baca di sini terbagi 3 kan. Heeh. 4 lah kalau yang kita tahu mah. Heeh. Ada lagu Pobin, dalam, Heeh. sayur, Sayur. sama modern kalau Iya. sekarang yang Heeh. sekarang. Nah, ini benar apa enggak nih? Ini, oh, ini tulisan lu bener apa enggak ini yang lu dapat gitu. Nah, tulisan yang gua dapet ini, bukan Heeh. gue yang nulis ini mas Iya, sebenarnya. tulisan yang lu dapat Nah. maksudnya. Ini kan udah istilahnya artikel ini udah banyak orang baca gitu istilahnya gitu Benar. kan. Nah, seperti diuraikan ini ada Pobin, lagu-lagu Pobin. Diurain ini Banyak banget itu, tulisan ini Matojin. Marjin kue, kue ke, Nah, gue sebagian ada yang Lui punya tuh. Kong, Cut Tepan, Cep Kiapeh Pan. Ribet amat bibir lu. Gua nggak bisa baca sih. Bibirnya ribet banget kita ngucapin ya. Ini sebenarnya banyak ini, banyak ini lagu Pobin ini bener semua. Dan lagu Pobin ini memang ada kasetnya, gue juga ada. Sombong amat. Terus juga emang belum diiniin, belum dipublikasiin. Ini ada semua ini, bener ini artikelnya. Ban Kim Hwa tuh. Wah, ini lagu-lagu keras semua ini. Emang kita belajarnya juga setengah budak, belum tentu apa gitu. Setengah budak kalau Pobin Kong Jilo kayak dulu kita belajar kayak gimana mu? Nah, ini bener ini. Jadi ini memang ada yang punya bukunya, bro. Kemar dulu sebelum bokap meninggal ada yang punya. Orang Cina, emang jelas-jelas orang Cina itu yang punya. Itu tulisannya aja apa ya? Terus gini nih. Pobin semua, lagu Pobin. Itu segini. Siapa yang megang kan? Ya, itu kan bener-bener aset barang-barang sejarah gitu. Sebenarnya ya dulu bokap dapat, cuma gitu masih disimpan di rumah, ada bukunya masih segini tebelnya, cuman belum gua dikasihin aja. Tuh. Jangan pelit gitulah. Ya kagak, gua agak pelit. Ini kan lagu-lagu Pobin kita lagi bahas nih Oh, iya. sebenarnya. Ini lagu-lagu Pobin nih, kalau yang pengen tahu nih para ini nih penonton semua, bagi anak-anak muda yang sekarang juga yang belum tahu itu lagu Pobin seperti apa. Nah, ini banyak nih judulnya di ini dah di deskripsi nanti ditulisin. Tuh. Ada ini lagu Pobin, terus lagu Dalem Nih nih. yang paling sulit nih. Kebanyakan orang nyebutin lagu Dalem itu lagu sayur zaman sekarang. Lagu Dalem kayak misalkan Jali-Jali, terus Cente Manis. Ngomongnya itu lagu Dalem, padahal salah ya. Padahal salah. Itu lagu sayur, jenisnya itu lagu sayur, lagu penikmat gitu. Lagu Dalem beda lagi, lagu, Lagu klasik Dalem lah itu maksudnya ya. klasik. Lagu Dalem itu yang banyak. Ini yang gue lihat Poasilitan, Pecah Piring, Semar Gunem, Mawar Tumpah, Mas Nona, Gula Ganting, Tanjung Burung, Nori Kocok, Duri, Cente Manis Berdiri. Ini bukan berdiri, bukan berduri nih. Iya, Cente Manis Berdiri itu. Iya, Cente Manis Berdiri. Dua yang kalau gue lihat-lihat itu dua kagak kelihatan tuh enggak. lagunya. Tanjung Burung sama Nori Kocok. Itu Mawar Tumpah. Mawar Tumpah udah susah nyarinya. Nah, itu nggak ada tuh. Kalau yang lain sih kayaknya masih ada. Masih ada kasetnya. Kaset-kasetnya masih ada tuh. Sombong amat. Pokoknya yang nonton channel ini, pokoknya subscribe terus tekan tombol loncengnya biar notifikasinya ketahuan. Kalau diupload lagu-lagu Dalem biar ketahuan. Pasti diupload ntar. Kapan? Nggak tahu. Lu jangan pelit juga. Iya. Tuh kan gue balikin dah. Judul lagu Dalem yang sudah tidak dinyanyikan orang lagi tercatat antara lain Dempok, Apaan itu ya? Temenggung, Menulis, Muko Si Baba, Indung-Indung, Jungjang Semarang, Bongceng nih, Bonceng nih, Bonceng Kawin. Bonceng Kawin, Kulanun Salah, Bang Liau. Iya emang udah nggak pernah kedengeran nih. Ini kalau ada yang tahu nih, ada yang saya sebutin barusan, tolong kirim-kirim. Iya itu. Pokoknya yang punya kaset-kaset lama, kaset-kaset jadul, kaset Pobin, ini aja komen aja nanti langsung di ini, Diparanin. Diparanin. Nah, ini lagu-lagu sayur. Nih, lagu sayur nih terdirinya nih. Nih sebutan lagu sayur yang kayak Lagu gini sayur nih. Ada onde-onde, Glatik Nguk-Nguk, Surilang, Jali-Jali. Ini banyak nih, Jali-Jali Ujung Menteng, Kembang Siantan, Pasar Malam, terus Kacang Buncis, terus Jali-Jali Cengkareng, Kali Jodo, Jalan Kaki. Jadi Setambul, versi. Nah, kebanyakan kan lagu-lagu klasik itu orang nyebutinnya ciri-cirinya Biasanya, Setambul. ini mah PR MC sebenarnya kalau kata gua. Iya, emang iya, dia kan pembawa. Kebanyakan MC tuh kalau nyebut gini, "Nyo, kita nyanyiin nih lagu-lagu klasik, Tempo gampang dulu. Kromong tempo dulu." Nah, itu padahal lagu klasik aja kita kagak pada hafal. Ngomongnya lagu klasik. Ini yang salah ya, Bol. Banget. Ngomongnya harusnya lagu-lagu sayur. Ini lagu-lagu minimal lah, minimal tuh lagu-lagu khas Betawi. Dah Nah, ngomongnya begitu. Iya, nggak usah pakai klasik. Iya, nggak usah pakai klasik. Jadi dituain banget nih lagu orang mana. Iya, ntar aja. Dan, wah lagu klasik nih, ntar nyampe dah mancanegara lagu klasik Betawi ini. Nah. Istanbul segala macem ah. Itu dia. Salah lagi dah kita. Salah lagi. Kita udah pertahanin tapi nggak dipertahanin. Tuh versi rusak aja masih lagu sayur sebenarnya. Balo-balo tuh Renggong Manis tuh lagu sayur, ngaji masih sayur. Itu modelnya lagu ngibing. Lagu ngibing, Kalau orang lagu dulu gue dengernya lagu ngibing tuh. Balo-balo, Akang Haji, Renggong Manis, Budehel, Behel, terus ada lagi apa? Jepret Payung. Nah, itu lagu-lagu ngibing itu masuknya. Iya, lagu-lagu ngibing. Masuknya dalam lingkaran lagu sayur. Nah, itu makanya mesti nih anak-anak muda tuh. Tadi udah saya sebutin tuh di belakang tuh lagu Pobin apa, terus lagu Dalem atau klasik apa. Pokoknya biar nggak salah persepsi nantinya, gila ditanya di sekolah aja. Tapi tergantung gurunya sih emang. Ya guru sekarang jiplakan doang, jasa doang, ngerti budaya juga kagak. Lah bener nggak? Bener bantut yang ada. Selain itu ada beberapa lagu Sunda, nah yang sering nyanyiin emang tuh kalau lagi main cokek, Lenong. Ya, lenong. Awal lenong dulu kita gitu ya. Nah, awal lenong tuh kalau sekarang kan lagu apa sih? Langsung ke pobin. Langsung pobin. Tapi dulu mah enggak. Dulu apa berat? Kita jipangan dulu. Jipang tuh, inget tuh Jipang, Jipang. Nih, Jipang. Tuh, lagu lenong tuh dulu. Gua sampai kagak apa. Lah kita masih ocot itu. Wah, Kita ilah. juga nih, dulu nih ya. Gua gedenya di sini nih, di perabotannya dia nih. Gua ngikut-ngikut sama uaknya dia nih. Gua datang cuma nontonin doang, paling main kecrek juga salah dipelototin sama siapa ya? Uak lu siapa? Salim. Ah, iya, Salim. Itu paling parah dah kalau ngomelin tuh. Tuh gua belajarnya begitu. Orang kita juga apa Iya, apa emang iya. irama-irama aja beda sama yang Beda. sekarang tuh udah beda Sekarang banget. beda. Sekarang nih bahas ini lagu-lagu sayur tuh kayak tempo jali-jali. Sekarang jali-jali Siantan aja itu udah beda matnya sekarang. Enggak kayak dulu. Kalau sekarang kan temponya tempo ngibing, Nah, tempo ngibing semua. tempo ngibing semua. Rata-rata. Jadinya kalau dulu itu temponya tempo ngincik namanya tuh, langsung dua wilah. Jalan. Jalan, tempo jalan. Nah, Sebenarnya kan lagu-lagu jali-jali Siantan kan abis lagu Sambosero segala macem dah tuh. Itu kerek juga belum dibuka tuh. Karena belum dibuka. Masih belum dibuka. Masih di dalam nyanyinya. Masih ke dalam Karena nyanyi nggak ada yang nggak langsung keluar ya. Kagak ada lenong-lenong karena kan habis pobin aja. Pobin langsung keluar penyanyi. Langsung dah habis Sambosero segala macem dah tuh instrumen. Instrumen langsung, Langsung keluar nyanyi. semua nyanyi. Oh, dulu mah kita mah di belakang kerek dah tuh. Iya, kalau dulu partanya pertama Jipang, lagu-lagu Sunda, terus Kobin Penggilok tuh. Terus lagu-lagu sayur. Nah, Terus baru dah masuk Modern-modern. Masuk modern tuh baru keluar tuh semua tuh. Modern kayak lagu-lagu Benyamin, terus dangdut, pop, dan pop. dangdut. Oh, Baru keluar penyanyi. Dulu mah kagak ada namanya lagu-lagu ada pakemnya sayur. Jalannya mau Lah, bawain iya. mau main lenong aja ada jalannya. Ada jalannya. Nah dulu tuh di lenong ada lagu-lagu Sunda, bahas lagu Sunda. Nah di lenong ada, cokek ada. Nah itu lagu-lagu Sunda. Kalau di sini tertulis Awi Ngarambat, Gaplek, dia tuh sering Ah, dengar. sering gaplek. Kembang kacang sering, kembang berem sering, lampu tempel jarang, pewayangan yang sering tuh. Pewayangan sekarang aja. Pewayangannya pewayangan buat berantem mencak, lenong jago. Ya, kalau dulu mah beneran pewayangan ya pewayangan, nggak kayak gitu. Beda. Pewayangannya beda ya. Beda. Pewayangan apa pewayangan sih? Sebenarnya pewayangan. Kalau yang lagunya pewayangan. Gitu ada dua. Pewayangan sama pewayangan. Nah, Sebenarnya jalannya itu aja, cuman ada matnya yang beda dari nyanyinya itu. Iya. Gitu. Terus lagi nih masih banyak lagi. Nah itu tuh struktur lagu dalam. Struktur lagu dalam deh. Setiap Beda. lagu dalam dibagi atas tiga bagian, yaitu nanti setelah yang selanjutnya nih ya. Panjang banget bahasnya. Ini bakal saya bahas semuanya, bahas tuntas nanti setelah yang video ini, oke berarti ya. Benar. Pokoknya nanti tenang aja, Bang Prana bakalan upload. Oke. Oke dah, sampai situ dulu hari ini ya Bang. Besok kita bakal bahas apa? Yang itu tuh bagian. Bagiannya itu banyak. Kita bakal kita bahas. Tapi buat yang selanjutnya udah sore dia mau main bola. Ngomong-ngomong makasih banyak ini udah Iya. nyaba kemari Iya. ke Gubuk. Gue juga makasih banyak ini udah ditemenin ngobrol, Ya, udah tenang dikasih- aja. Dibantuin lah untuk menjelaskan ini gitu Iya. kan. Emang kudu sesama seniman tuh begitu, saling bantu-bantu. Oke, Ya udah itu aja gua ya. mau buka kebun. Kebon main bola. Buka kebun. Lah batok kelapa gimana? Batok kelapanya engkau, Prana. Kan gua mau nyari tadi. Gua mau nyari di sono. Ya udah gitu aja. Buat teman-teman jangan lupa subscribe, loncengnya dibunyiin, komen juga ya, sama like-nya jangan lupa. Oke.